Dyma lle mae Iran, gwlad fawr yn y Dwyrain Canol. Iraq ac Affganistan yw rhai o'i chymdogion. Mae Israel ac Iran yn ddwy wlad sydd â hanes o gwympo mas ac ymladd, gyda'r Unol Daleithiau fel arfer yn ochri gydag Israel. Ac ers i'r Unol Daleithiau ac Israel ladd arweinydd goruchaf y wlad, yr Ayatollah Ali Khamenei dros y penwythnos, mae yna ymladd nawr ledled y Dwyrain Canol. Yn ôl yr Unol Daleithiau, roedd angen stopio Iran rhag creu bomiau niwclear pwerus, ond mae Iran wedi gwadu unrhyw gynlluniau o greu rhai. Ers yr ymosodiad, er mwyn dial, mae Iran wedi dechrau ymosod ar Israel, Bahrain, Qatar, Kuwait a'r Emiradau Arabaidd Unedig. Gwledydd agos sydd â chysylltiadau i'r Unol Daleithiau. Mae gweithfeydd olew hefyd wedi ei targedu yn Saudi Arabia, a gwledydd fel Gwlad Iorddonen, Iraq, Oman a Chyprus wedi ei bwrw hefyd. Ac ers bore dydd Llun, mae yna ymladd wedi bod rhwng Israel a grŵp milwrol Hezbollah sy'n cefnogi Iran, gydag Israel yn targedu rhannau o Libanus. Tra bod yr ymosodiadau'n parhau yn Iran, gyda chanoedd wedi ei lladd. Gyda'r rhan fwyaf o'r Dwyrain Canol wedi ei heffeithio, mae yna boeni mawr yn y rhanbarth a thu hwnt. Prif ddinas Iran, Teheran. Bomiau yn ffrwydro ar dinistr yn amlwg ar draws y ddinas. Gan fod dim llawer o gysylltiad ar we yn y wlad, mae'n anodd gwybod beth yn union sy'n digwydd yno. Ond mae America ac Israel yn dal i ymosod ar ôl lladd yr arweinydd ddydd Sadwrn. Mae rhai o bobl Iran yn hapus bod yr arweinydd llym wedi marw, ond mae eraill yn galaru. Mae Iran di ymateb drwy fomio sawl gwlad arall ar draws y Dwyrain Canol. Yma yn Israel, fel mewn sawl gwlad arall, mae effaith y rhyfel yn deimlo. Da ni wedi cael alert bod yna rhywbeth incoming missiles yn dod i mewn, mae hwnnw'n cyrraedd rhyw 5 munud o flaen. A wedyn, da ni wedi cael un arall yn deud mewn 90 eiliad, mae yna rhywbeth yn mynd i fod yn digwydd o gwmpas ni ar Rhyfel, a wedyn da ni gyd yma rwan yn trio cadw'n saff. Dwi ddim eisiau Rhyfel hyn, o gwbl. Dwi'n meddwl bod llawer pobl ddim eisiau Rhyfel hyn, ddim rwan. Mae Netanyahu wedi newid Israel i rogue state. Mae lot o ymladd di bod yn Libanus hefyd, gwlad arall yn y Dwyrain Canol. Mae mudiad milwriaethus Hezbollah sy'n cefnogi Iran ac Israel yn ymladd. Yn y cyfamser, gyda llawer o hediadau wedi canslo, mae yna Gymru sy'n wynebu siwrne hir adre, fel y criw yma o elusen Gisda yng Ngwynedd, sy'n sownd yn India tan ddydd Iau. Da ni wedi cael wythnos bendigedig yn ymweld â llefydd amrywiol amgylch India a cyfleon i wirfoddoli hefyd, ond dydd Sul yn anffodus nath yn flight adra gael ei ganslo. Da ni wedi bod yn trio ffeindio ffyrdd eraill o ddod adra. Unwaith eto, mae llygaid y byd ar Israel ac Iran, a llawer o bobl gyffredin y Dwyrain Canol wedi cael ei dal yn y canol.